Halo sobat peternak, lagi cari mesin pencacah rumput yang gampang, cepat, dan hasilnya maksimal? Simak yang satu ini. Mesin ini dilengkapi dengan 6 mata pisau tajam yang memastikan hasil cacahan rumput halus, pas banget untuk pakan ternak. Rol tarik otomatis memudahkan rumput masuk ke mesin dengan lancar, tanpa harus pakai tenaga ekstra. Lebih aman dan praktis. Lihat mesin ini bekerja dengan lancar. Rumput masuk, dicacah halus, dan keluar lewat output panjang. Mesin ini pastinya mempermudah usaha ternak kamu. Tertarik? Hubungi nomor yang ada di video untuk pemesanan.